3、2、1。それでは皆さんの大きな拍手でゲストの方をお迎えください。ゲストはコナン・グレイさんです。Hello. Hi, how are you? I'm good. How are you? Good, good. Thank you so much for being here today. Of course. Thank you for having me. ありがとうございます。私はコナン・グレイさんはですね、世界を股にかけて活動されるアメリカ出身のシンガーソングライターさんなんですけど、こうして実際に東京でお会いしてお話を聞けるのはとても嬉しいんですが、実はマーチだから、3月にニューヨークで行われたコンサートにご招待していただきまして、そのコンサートが終わった後にご挨拶させていただいて、なので会うのは実はセカンドタイムなんです。Yes, our second time together. Yes. Absolutely. I remember the first time we met. I was so nervous playing that show in Radio City in New York because I feel like that venue is so like iconic. Yeah, you're just kind of nervous. Right. And I remember being surprised by how tall you are. Really? You're so tall. That's a lot of people. Yes, いつもみんなすごいびっくりします。A lot of people, yeah, a lot of people really surprised by that. Yeah. But you absolutely killed it that night. Thank you very much. Thank you. それなので実は前に交流があったりとあるんですけど。When was the last time you were in Japan? By the way, welcome back to Japan. Yes. Thank you very much. The last time I was in Japan was I was in high school. I think it was the 9th or 10th grade. So it would have been 7 years ago now. That it's been. So it's been a long time, and like life is so different now, and it's just been pretty bizarre being back and seeing how different life is. 今どれぐらい前に最後に日本に来たのはいつですかっていう質問をしたんですけど、7年前に来たみたいで、その続きは通訳さんにお願いしちゃおうかなと思うんですけど。初めて会った時のことを覚えてるよとも言ってたんですけれども、とにかくニューヨークのラジオシティという非常に有名な歴史あるその会場でのコンサートですごく緊張してたのを覚えてるんだけども、kemioさんに初めてその時に会って背が高いなっていうのにすごく驚いたのを覚えてるというコメントもいただきまして、あと最後に日本に来た時っていうのが、高校の時だったんだけれども、7年ぐらい前で、その時と比べるともう自分の人生がとにかくもう変わってて、結構すごい今回日本に来てみてあの時と全然変わったなっていうふうに不思議な感覚になっている。なんか変な感じですか？自分が喋った後に通訳さんが喋ってくれるのってなかなかない経験ですか？今まで。A little bit. I don't know. I mean, I wish I just spoke Japanese. I feel so dumb. だったら日本語ね喋れてたらね本当はいいんだけどっていうね。でもそんなことないですよね。そんなことないです。No. It's weird. Japanese was my first language. だって初めて覚えたの日本語なのにって。But I moved from Hiroshima to the States right at that age where you're learning how to speak, and I don't remember barely any Japanese anymore. 言語っていうのが発達する年頃の時にちょうど日本広島からアメリカに引っ越しちゃったんですよね。なんか興味深い記事を見たんですけど、今まだおにぎりとかそういう食事の単語は日本語でまだ覚えてるって言ったんですけど、それ本当なんですか？Yeah, I remember certain words, the words that a 4 or 5-year-old would know, like おなら。やっぱ4、5歳児が覚えてる知ってるような言葉で今で覚えてるっていうか、おならとかね。That's very cute. Thank you. 昨日日本に到着したということなんですけど、もう多分すごいお忙しいスケジュールを過ごされてるけど、このまだ短い時間の中でなんか日本でもうやったこととかありますか？食べたものとか。What have I done so far besides work? The second I got here, went to 7-Eleven. Oh, you did? Yes. 早速セブンイレブンに行ってきたと。I went to 7-Eleven and I got shake musubi and カレーパン. I love カレーパン. And I got ポキ. カレーパン大好きなのとあとポッキーを。Oh, I didn't know they have a poke. Not poke bowl, poke.
Pocky. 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 Like a Pokeball? No, Like Pocky. with A snack. Pocky. お菓子のポッキーカレーパンとポッキーを買ったと You've Got been it. in New York City too Yeah, long. もうニューヨークに No, I was 長く gonna 住みすぎ say. て I thought you were talking about Pokeball. So I was like, oh, they have a Pokeball now? That's funny. Aw. なんだっけ Do you have any jet lag right now? 時差ボケ Because the time difference must be so crazy. I who knows? I've drank so much coffee today that I don't even know if I would notice. But I did just eat so much food, so much sushi that I'm probably experiencing a combination of jet lag and food coma together. もう時差ボケかどうかもわからないぐらい今日ずっとコーヒーを飲み続けてるんだけれども、ちょうどこの前にお寿司をたくさん食べたので、それで、ね、時差ボケかあるいは食べた後って結構眠くなるじゃないですか、それのせいでちょっとこう眠いかなっていう。Because I do a lot of back and forth between New York and Japan, and the time difference is like, oof. Is it worse So crazy. going there or coming back? Coming back here. Okay. Okay. So this is the worst it'll be. だからいつも朝に到着する飛行機をなるべく選ぶようにしてて、時間がこう合うように。Smart. はい。ということでなんですけど、今日はコナン君をお迎えしていろんな音楽の話だったりだとか、なんといってもニューアルバムのお話いろいろお伺いしていこうと思うんですけど、あれどこ行った？失礼いたしました。早速ですね、今朝朝の情報番組スッキリにご出演されて新曲デザスターを披露されたそうですが、お洋服も本当に可愛くてびっくりしたんですけど、どうでしたか？初めて日本でパフォーマンスするというのは。I was super nervous because I feel like Japanese TV, I grew up watching it and it's very unpredictable, you know, like it's very fun and there's always so much stuff going on. But it was very fun and went very smoothly and everyone was very kind and I'm glad I got to have my very first Japanese television debut. すごく緊張したんだけれども、子供の頃にその日本のテレビ見てて、日本のテレビってやっぱり何が起こるかわからない、こうわちゃわちゃした感じっていうのも覚えてたから大丈夫かなって、でもすごく楽しくてやってみたら、ですごくスムーズでみんな親切だったし、よかった。おめでとうございます。Congratulations。ありがとう。僕いつもお洋服がすごく可愛いじゃないですか。今日もハートのやつと、あと僕がすごい大好きだったのがコーチェラの時にカスタムのバレンティーノのピンクのやつとかあれはいつも自分のアイデアなんですか？ Oh, well, first of all, thank you. With all of these show outfits, it's me and my stylist Katie Keon, and we kind of like work together to figure out what we want to do. And I think with Japan in particular, I felt like we went in. Her and I called her and I was like, every day I want to be dressed like an anime villain. Like, you know how like the villains in the animes are always the best dressed, you know? So that's kind of what I was going for with Japan specifically. But at Coachella, it was kind of a combination of things because one, it was my first time ever playing Coachella and I wanted to kind of enter that stage for the first time and really like have a bunch of fun with it. It's it's a very fun stage and it's in the desert and the wind is blowing and it's crazy. So, and also it was because we wanted to do something with Valentino and it was the very first time I ever had anything custom made. And so it was me and Katie and Pier Paolo kind of all coming together to figure out an outfit that would be fun and memorable to do that my very first Coachella experience. そう言ってくれてありがとうっていうのと、本当にパフォーマンスの時の衣装っていうのはスタイリストのケイティ・キヨンと2人でね考えて、いるんだよね。で今回日本に関しては日本で着る服衣装に関してはアニメに出てくる悪役、みたいなイメージがいいっていう風に言ってっていうのもアニメに出てくるってやっぱ悪役の人たちが一番おしゃれだと思うから、だから日本に行った時着る服はそういうイメージでやりたいという風に
行った。でもコーチェラに関しては初めてのコーチェラだし楽しみたい。で砂漠で風も吹くからなんかそういったところもねこう見せたいということで、バレンチノでカスタムで、デザイナーのピアパウロと一緒に3人で考えました。すごいかっこいい。So cool. Do you watch anime, by the way? I watched it growing up, but not lately, not as much at all. I think the closest I would have gotten these days to watching anime would be watching the Studio Ghibli movies, which I'm a huge fan of. And in the quarantine, I watched Howl's Moving Castle like 7 times. Oh my god, that one is like That one's classic. good. Yes. That one is very good. My favorite is Spirited Away. Oh, I mean, that's I actually got tattoo like right here. Chihiro. Oh, that's a really good one. I was so obsessed with this movie during COVID. That movie's like, good. oh my God. But when I don't know about you, but when I watched it as a kid, terrifying. Yeah, same. So scary. They made it so scary. It's the scariest one out of all of them. だけどなんか大人になってこう見返すと全然違った捉え方ができますよね。はい。アニメ子供の頃結構見てたんですけど最近はあまり見てないかな。でもやっぱり最近一番見たのがジブリ映画でコロナ中にたくさん見たんだけどもその中でもハウルの動く城をとにかくたくさん見たっていうところで、ケミオさんは、千と千尋が好きでこうタトゥーも入れてるんだ。でも僕も大好き。でも子供の頃めちゃくちゃ怖くてしょうがなかったんだよね。あれでも大人になったらねすごく大好きな作品になりました。はい。ということで日本にもですねルーツをたくさん持つコナン君なんですが、まず音楽のルーツはどこから始まったのかっていうことをちょっとお伺いできたらいいなと思います。まず14歳で YouTube をスタートさせたということなんですが、Yeah, I started writing songs when I was 12, and I started kind of putting them up on the internet when I was like 13 maybe. But it all started because I watched a video of Adele singing a song of hers called Daydreamer, and she was in her bedroom and she was singing it. And I remember watching the video and someone was like, "Oh, like this was the video this is the video of how Adele like got signed and this is how she makes her music." And I was like you can write songs in your bedroom. It was like a surprise to me that's what you can just do it in your bed, because I think growing up a lot of the famous musicians that we watched and stuff, it was like record deal and big studio and and so I thought no one can make music unless you're I don't know some big pop star or something. Yeah. 12歳の頃から曲を書き始めてで13歳の頃からネットに投稿するようになったんだけれどもそのきっかけになったのがアデルの、動画なんですね。デイドリームという曲で彼女がベッドルームでそれを歌っている動画があってでそれがきっかけで彼女はレコードで、レコード会社と契約してデビューをしたっていうことでその話に驚いてそれまでなんか歌手になるのとか有名なシンガーになるのってなんかとても自分では無理もうすごい遠く離れた世界だと思ったのにそういった動画がきっかけでそんなことにもなるんだっていうことでそれがきっかけで投稿し始めたんだ。There's a little fun fact. So I moved to the States back in 2016 and I couldn't speak English at all that time. So I was in a school for 2 years and I hate study. I hate sit down and sit and note and everything. So I used to go on YouTube and then watch a lot of YouTube video and then trying to pick it up the term or slang what actually people in the US use and your video was one of the video that I used to watch. Really? And which one? Which video? I saw all of them. No, one of the video was you took yourself on a date. I remember. Yes, that was so cute though. And then I end up reply to you, I think on Twitter, and you responded. Well, what did we say? I think I say something I like your video or something, and then you're like, thank you. I think I have a screenshot in my camera roll. I left That's my so phone over there, funny. but I'll show you later. Aww. Dang, we must have been what 7? No, I was a 17-year-old. You were 17? Yeah, at that point I was probably 17. Wow. やばい。
お願いします。2017年ね、ケミオさん、はいアメリカにいた時にまだ英語が話せなかったから2年間英語学校に通ってだけど勉強がすごく嫌でしょうがないから YouTube の動画をねたくさん見てたんですよね、でその中の一つがコナンのビデオだったって言って、コナンがどれって言ったらこう自分で自分をデートに誘う、自分で一人でデートに行くっていうやつなんですよね、でそれを見てすごく Twitter ですごく、よかったよって返信したら返信がありがとうっていう、それ今でもスクリーンショットで持っていると。So this is crazy. Like now I'm talking to you in person. I'm That's like, pretty wild. whoa. It's crazy how big the world is and then it gets so うん small. Right. そこから今やこうやって一緒にね直接話すようになって。うんはい。